BJP Uttar Borbil PS left wing lapen right wing atum chelang rapet pen PMGKAY asang Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron arideng pen keron pon pajir. এইটো অলপ ষ্টপ কৰিম, গোবিন্দা। 5 লাখ টকা আছে এনেকে। সংগে। দয়াল হাৰিম। তারপরে আছে বেচারাম দাস। ঠিক আছে, ঠিক আছে। সবে পাব, যিমান আহিছে সবে পাব। লৈ, লৈ যা, কৰি যাব। অ, দে। Mahamaya Mondol Committee President pen chenglok ladak VDC lapente Dokmoka Town Committee lapente dak pini itum Mahamaya Mondol along a-cell do-an atum pen pini Mahamaya arlo kaprek kaprek local committee along damsi pini itum Howraghat block ahin pen Swanirbhar Nari Atmanirbhar aso asoni amokha ta nelitum self help group atum aphan pukhuri lapente phak kepangreng ahem laso nelitum pini kangpu pon padolo. Lapen laso logot ta nelitum pini ladak Pradhan Mantri Anna Yojana laso asoni jitu linkep linkep laso ration card atum aphan sang kipi pon ladak seta pini itum Uttar Borbil along left right along nelitum kipi ponlo. Nelitum team ahisap vangsi ladak nelitum adon tin, anu tin, akar hodal atum mata nelitum sang akejoi pen kapajir pon dolo. Laso sang abangke lahelo je Covid ahut sitame pini Bharat baki atum penang an akesiksak dolo. Laso akesiksak ahut choklem chodam akesiksak atum aphan keduk kelak atum aphan aphrang tame lingkho pi ponlo seta non abangke itum Pradhan Mantri, Kendriya Sorkar pen nirdek, Rajya Sorkar, Rajya Sorkar along pen nirdek, itum Karbi Anglong Autonomous Council, Council ahin pen nelitum LAMPS atum aphan itum instruction ipi atengsi alanglitum thik ponlo, lasi laso sang abangke nelitum pini keron pon kapado ponlo. Laso logot sitame pini nelitum Ayushman card sitame kedamtang apor ahut nelitum Bharatiya Janata Party sorkar vangdet pen keso, itum la thetan thetan akeso atum aphan non ason cancer punoi komane hem me chodet amat abangphu ta chodun pahoi pahai lason atum aphan se kelangji aphan nelitum sorkar ahin pen lakh pho tangka an akejoi kipi ponji pu laso kaningje ateng pen card ta pini nelitum bonai pilo, laso card seta nelitum keron pon padolo. Lasi laso card abangke non le keron kali, lake lake aphrang pen nelitum ron pon bomlo. Lasi laso sang akejoi keron alogot seta nelitum labangke card ta kipi ponlo lapen public aphan kapapachini pon padolo. Lasi laso logot ta kevangji non nelitum MAC Karbi Anglong Autonomous Council ta chiklo jon phli ra achitim an baksi dolo. Laso ahut aphan sitame kedamtang MP election ahut man nangkepi, asirbad nangkepi, MLA election ahut asirbad nangkepi, lasonthotsi non kevangji election ahut ta asirbad nangpi pon tha pu nelitum kachiningri pon do. Lapen nelitum ladak kethek pon long, laso kachiningri pon along sitame nelitum aphan non along tin a-local committee ta nelitum aphan public a-respond mepik. Athe nelitum chipindak me, nelitum non Karbi Anglong Autonomous Council kekhibom akehai Tuliram Ronghang sir CEM ahin pen nelitum along tin 26 ta homosti ta nelitum aphan nangpinkhat nangpinlar pon ateng lapen scheme amokha nangpi pon ateng. Laso ateng nelitum along tin ta along homosti along kam chiklem pon nelitum ning sanpik lapen rat aphan nelitum paklang pon thek. Lasi laso ajoine pini nelitum laso respond kelong pon abangke nelitum la non along tin kedam sitame alanglitum nelitum aphan nangkechak dun abangke ning theparpiklo. Lasi non kevangji seta Karbi Anglong Autonomous Council abangke Mahamaya homosti abangke kedamtang MP election ahut ta hai pondet, hau neli kethur cheng 2017 ahut ta dak abangke hai pondet, lasonsi ako MP election nangdolo, la ta MP election ta hai pondet, MLA election ta lasonthotsi haidet, lasi ning thepon abang abangke non kevangji election ta nelitum dak ke ongdung a-vote pen ke BJP aken aparthi neli masi chiningrilo, lasi. Non malom Howraghat BJP Mondol Committee atum dodisang sepin pen free eyes check up along along camp pado ponsi pini lethot sitame Rongkut along eyes free check-up amei kangni pon. Labangso free eyes check-up camp along EM Khonsing Rongpi chetongdun. আপোনালোকক পাই খুবেই ভাল লাগে। আৰু আপোনালোকে আমাৰ ভেকচিনেশ্যন প্ৰগ্ৰামতো বহুত সহায় কৰিছে। সেইকাৰণে মই সাংবাদিক বন্ধুসকলকো ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু আজি মই ইয়াত ৰংপুত 2 নং হাইস্কুলত এইটো কাৰণে আহিছোঁ যে সৰ্বভাৰতত ভেকচিনেশ্যনটো বৰ্তমান 100 কোটি অতিক্ৰম কৰিছে। আমাৰ ভাৰতবাসীসকলক প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ নেতৃত্বত, অসমত ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰৰ নেতৃত্বত, কাৰ্বি আংলঙতো আমাৰ অতিকৈ মৰমৰ সকলোৰে শ্ৰদ্ধা মাননীয় CEM Tuliram ৰংহাং নেতৃত্বত ক'ভিড ভেকচিনেশ্যন চাৰিওফালে হৈ আছে। আৰু আপোনাৰ মিডিয়া বন্ধুসকলে দেখি আছে, আপোনালোকে য'তে যায় তাতে আপোনালোকে চাই আছে, প্ৰগ্ৰামবিলাক হৈ আছে, দেখি পাই আছে। আমি আজি এই প্ৰগ্ৰামটো চকু চিকিৎসা শিবিৰটো এইটো কাৰণে আয়োজন কৰিছোঁ যে বৰ্তমান ভাৰতবৰ্ষত আমাৰ আদৰৰ প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদীজীৰ 71 ইয়াৰ্ছ চেলিব্ৰেশ্যন ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি চলাই আছে, তাৰ চেলিব্ৰেশ্যন চলি আছে। এই তাৰ চেলিব্ৰেশ্যনটোৰ লগত সংগতি ৰাখি আমি ইয়াত আজি বিনামূলীয়া চকু চিকিৎসা শিবিৰ এটা চলাইছোঁ। ইতিমধ্যে তিনিটা কেম্প হৈ গ'ল আজিৰ লগত, আৰু যোৱাকালি 468 হৈছে, তাৰ আগত বেলগুৰি হাইস্কুলত 548 হৈছে। আজি আমি আশা কৰিছোঁ ইয়াত প্ৰায় 600 মান হ'ব লাগে। আৰু ইয়াত যিমানজন আহিছে সকলোৱে আমি এটা কথা চাইছোঁ যে সবেই ভেকচিনটো লৈছে, ভেকচিনটো ওৱান ড'জ হ'লেও লৈছে। আৰু প্ৰায় ছেকেণ্ড ড'জৰ কাৰণে এতিয়া মানুহবিলাকে বাট চাই আছে। এইটো আমি আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা, কাউন্সিলৰ পৰা আমি এইটো সোনকালে পদক্ষেপ লৈ যাতে যেন ছেকেণ্ড ড'জ যিবিলাক পাব লাগে সেইখিনি যাতে যেন ৰাইজে সোনকালে পায়, এইখিনি কামটো ব্যৱস্থাটো আমি চাই আছোঁ। আৰু আমি ইয়াত আজি লায়ন্স ক্লাব লগত টাই আপ কৰি যি ফ্ৰী চিকিৎসা আই কেম্পটো পাতিছোঁ, এই কেম্পটোৰ দ্বাৰা বহুতজনে সুখী হৈছে আৰু ভাল পাইছে। আৰু কিছুমানৰ মানে চশমাৰ দ্বাৰা মানে চকুটো মানে চিকিৎসা নহ'ব, তেখেতসকলৰ অপাৰেশ্যনৰ প্ৰয়োজন হৈছে কিছুমানৰ। সেইকাৰণে অপাৰেশ্যনৰ ব্যৱস্থাটো আমি লায়ন্স ক্লাব যোৰহাট তেখেতসকলৰ লগত টাই আপ কৰি আমি বেটছ ৱাইজ, একটা বেটছত 45কৈ যাব, 45কৈ বেটছ ৱাইজ আমি তেখেতসকলক যোৰহাট লায়ন্স ক্লাব আই হস্পিটেলত আমি অপাৰেশ্যনৰ ব্যৱস্থা আমি এইটো কৰিম। আমাৰ ডিফু মেডিকেল কলেজতো ইতিমধ্যে হৈ উঠিছে আৰু কিছুদিন লাগিব। NKBA Women Seminar Longdon Baptist Church along kevangji Phaikuni phli arni kepaman ponji aphan kachesik kachedang ponbomlo. Lumbajong constituency keparlo Diphu rongsopi arlo Rangsina arong along longle apatta kejoi pen CEM Tuliram Ronghang arideng pen keron pon. Labangso amei along MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng, MAC Ramsing Timung atum chetongdun. Ke hala Omorjit Ronghang pen hala Sarsu Tisso amen pen. Lasi lahai akam kam enpo petangte ke langno dak ikti, lasi lahai kapetangji aphan nelitum bor-iponpo, lasi nanglitum nangcherap chetudun nangji, lasi ilitum pini longle patta akejoi pen keron long ta nanglitum ahirjume pensi nelitum ron longlo, lasi kevangji arni an ta nanglitum jongsi hirjume pen nangcherap chetudun pulote nelitum ansose Karbi Anglong monsam do pen ilitum ajil dingklui pen kachesong ining isipet pen, ingthin isipet pen jongsi hanglo pulote Hemprek ta arnisi ilitum longvekji, lasi isi isi pen sai angdeng an kepachunji pulote nangtum ahirjume nangcherap chetudun nangji, lasi nangcherap chetudunpo pu ningthesi kadokave aphan ta dak Rangsina arong asor akehai pen chenglok alang nanglitum laso Rangsina arong amekar kedo-an atum aphan ta neli ning aklong pen suri suri kardom. Lapen kelongle dolang pulo, lang, la kelongle atum anta neli lo, la secretary revenue in charge neli pulo. Lo yon mong patang kan kejoi an, kejoi longle patang ki klem kono pulo. Lapen pini an Karbi Anglong nelitum la ningkan phli angbong longle patta kejoi kerap. Inglong aso atum aphan det border area pen chenglok atok ono longle patta kejoi pen lakh thom ra suri phongo ra phlikep lo.